það var náttúrulega þannig að við vorum búin að búa hér við erum náttúrulega með hennar pínulitla gjaldmiðil sem að við byggjum allt okkur á og hann var látinn fljóta, mér minnum að það hafi verið 2002 og svo var það 2004, þá var farið í það að einkavæða ríkisbankana tvo einn var nú þegar í einkaeigu, Íslandsbanki sem hét svo Glitnir en svo var það Landsbankin og Kaupþing sem að höfðu verið ríkisbankar og svo komist við náttúrulega að því síðar að þeir hafðu í raun sko eiginlega ekki verið greitt fyrir þá en þarna var bara greinilega verið að gefa banka til einhverja vildar vina flokkana sem að voru í meiri hluta þá og réðu landinu þannig að það og þá fór náttúrulega bara allt upp á við og hérna Íslendingar heldur að vera ríkastir í heimi Það var náttúrulega í hruninu sjálfu, það var alveg magnað við Íslendingar, við höfum náttúrulega bara sofið á verðinu, við höfum leift okkur að fljóta sofandi að feigðarósi og við vissum, ég held að bara fæstir Íslendingar, venlegt fólk vissi eða skildi hvað var að gerast og það voru margar kenningar, hvort þetta væri einhver svona einhver economic hitmen sem að væri bara hreinlega efnahagsleg árás á Ísland til að fella krónuna og græða okkur það var í raun og veru ekki, sko, þetta gerist náttúrulega allt í október 2008 sem að skellurinn það ekki fyrir vorið 2010 þegar við fáum rannsóknarskýrslu Althingis sem í nýju bindum þar sem að við skiljum í raun og veru hvað gerðist og hvernig þetta var allt hérna uppsett og bara sannleikur sem blasti þá við var að bankarnir hefðu bara hreinlega verið rændir innanfrá stjórnvöld vissu eitthvað og vissu mun meira en þau virtust vita og þau bara gerðu ekki neitt og það talaði pólitíska lömunaveiki og menn hafi bara ekki einhvern veginn getað eða þorað að gera neitt ótt af því að allt myndi hrynja fyrir venjulegt fólk við náttúrulega urðum bara mjög reið og sár og okkur fannst við svikin við náttúrulega auðvitað var það þannig að fullta fólki lifði hærra en það hefði í raun og voru efna en við hefum kannski ekki gert það að við vita hvernig staðan var og það var sko, það sem ég fannst alltaf verst í þessu bara stjórnvöld hefði logið á við fengum ekki að vita hvað hefði gerst og það var, þú veist, við vorum alltaf eins og við værum bara krakkar bara, þú veist, færiðu og leikinn í herbyggi við fullorðna fólki munum einhvern veginn ráða fram með þessu og þetta allt í lagi þið þurfið ekki að hafa neinir áhyggjur farið þið bara áfram að þú veist, í vinnun ykkar og græða daginn og grillu kvöldin og njóta í lífsins hafið engar áhyggjur, við erum allt undir kontroll sem að var ekki og það þessi svik sem að mér finnst alltaf erfiðust í þessu svo náttúrulega bara hvernig bankarnir voru reknir þetta var ekki eðlileg bankastarfsemi þetta var bara kriminals þetta var bara glæpastars, það bara svona þess, við verðum að höra oss í augu við það og það mjög sárt og það, náttúrulega við erum núna að horfa á uppgjör á því öllu og þetta ykkur endalösan tíma, það endalöst í fréttum og við erum einhvern veginn ennþá inn í þessari martröð. Í 2008, þegar allt hrundi, þá var það náttúrulega þannig að það var þannig að fólk var bara, þú veist, það varð að gera eitthvað, það voru fullt af hópum sem mynduðust, sem að komu alls konar hugmyndir, sumir vildu hreinlega sko, nýtt lýðveldi, mjög margir hópar vildu nýja stjórnarskrá, en þess að það vissi náttúrulega allir að þessi var gömul og var upphaflega hugsuð bráðabirgða stjórnarskrá og það var líka bara augljóst að stjórnkerfið í heild, það hefði brugðist. Og þannig að haustið 2008 og þann vetur að það voru gríðarlega margir hópar sem voru að vinna á mismunandi forsendum. Og sumir voru svona akademískir, sumir voru svona eins og borgarafundir sem að héldu fundi, það voru bæði útifundir og þetta var sko Ísland vetur, þannig að það var kallt, en samt hittist fólk hverjum laugardegi og var með ræður bara og stutt og það voru endalaus blogg og endalaus skrifað og fólk að reyna að analýsera. Svo gerist það í janúar 2009 og það náttúrulega er þessi svokallega hérna,
bylting sem var í raun ekki bylting heldur meira svona bara aðeins þrýstingur sem að stendur þau í nokkra daga og stjórn vilt fara frá og þá fá við minnihlutastjórn og svo kosið eftir nokkra bara nokkra vikur í raun kosið vorið og í lok apríl og þá þrýstingur á að stofna stjórnmálaafl og margir af þessum hópum koma saman sumir halda áfram og það stofnað svona stjórnmálaafl sem heitir borgarahreyfingin og þar tók ég þátt og var einn af þeirra kandidatum og hérna bauð mig fram og var kosin á þing það náttúrulega ekki gott að stofna stjórnmálaflokk á nokkrum vikum það hérna, eiginlega gengur ekki því að fólk, það var í raun lítill konsensus aðra hluti en bara einhver örf og stefnumál og það var ekki konsensus hvernig flokkurinn þetta starfa til dæmis þannig að og þarna var auðvitað allt reiðasta fólk í Íslandi þannig að þetta sprakk nú bara þarna sumarið en við sem vorum kjörin á þing, þrjú okkar, við heldum áfram og vorum með flokk sem við kölluðum bara hreyfinguna og kláruðum kjörtímabilið þannig og höfum verið meir og minna aktív í stjórnmálum og ein okkar og margir og fleirir okkar hópi eru núna á þingi en ekki fyrir þennan flokk. Hello. Núna er það þannig að fólk er óþolinmótt. Fólk fannst eftir kjörtímabilið sem var náttúrulega einhvern veginn augljóst okkur tækist aldrei að leysa allt á einu kjörtímabili bara 4 árum það fólki fannst hlutirnir ekki gerast nóg hratt og þeir fannst fókusin ekki vera á fólkinu heldur bara á bönkunum og stórfyrirtækjunum og þeirra staða væri skilin eftir útundan og þess vegna er það að vissuleiti mjög skiljanlegt að fólk hafi kosið aftur eða hina stóru flokkan og það er hægri blokkin sem að hérna hefur yfirleitt ráðið á Íslandi og annar af þeim flokkum hérna lofaði skuldaleiðréttingu sem að þeir þykjast nú vera að fara í gegn með en er þó bara eiginlega sko 1/4 af því sem það átti að vera þannig að fólk er ekki mjög ánægt með það heldur og eins er sko það er mjög lítil reynsla hjá því fólki sem er núna við stjórnvölinn þetta er frekar ungt fólk og sumir einhvern veginn bara duttu inn í þetta án þess að beinlínis ætla sig kannski að vera þingmenn eða eitthvað slíkt og einhvern veginn er trú almennings hún er ekki mikil á hvorki á stjórnmálunum og alls ekki finnst mér sko þeim flokkum sem eru við völd núna en í raun ekki heldur hinum sem voru síðast þannig að við erum með mjög mikið sko broti kerfi við erum þó með svo síðustu kostningu voru 25% sem kusu nýja flokka Þannig að það mjög mikil áhuga á einhverju nýju en það þarf líka að vera á stöðuru grunni og ég held einhvern veginn að þú veist, það enn verið að stofna nýja flokka nú verið að stofna nýjan hægri flokk sem hefur í raun ekki verið áður þeir flokkar sem hafa verið skilgreindir hafa verið svona bara einhver miðjuflokkar eða vinstri flokkar þannig að sko, við erum ennþá í sko, auga stormsins og það er ennþá alveg ótrúlega breytingar í gangi og ég treysti mér ekki til að segja hvernig þetta mun enda en ég held að sko þegar að ríkisæsta lokum að þá munum við vera með töluvert breytt kerfi og breyttar áherslur og breyttar línur ég treysti mér ekki til þess að segja hvernig það lítur út nákvæmlega en hvernig það en núna er bara það mjög mikið svona frústrasjón hjá almenningi En við erum samt að þetta líka rétt úr kútnum, það má auðvitað ekki horfa heldur fram að því og sjá bara allt svartnætti. Sögulega sé þá eru þetta fiskveiðar, svona okkar staðista hérna, lóð í efnahagskörfunni. Í árunum fyrir hrun var bankastarfsemin orðin langstaðist, það var í raun alveg ótrúlegt og við létum það gera svo fjalla niður. Og þá eru þau aftur fiskveiðar mjög mikilsværðar og af því að þá erum við náttúrulega líka að fá gjaldtekjur inn. Svo eftir hrun þá hefur verið rosaleg aukning í ferðamennsku. Það hefur hérna, allt í einu náttúrulega þegar að gjaldmiðlinn fellur svona rosalega mikið að þá er í raun alltaf á hálfviði þannig að það hefur verið gríðaleg aukning í ferðamennum og það er orðið mikilvæg atvinnugrein á Íslandi sem það var kannski ekkert mikið, það var svona jaðargrein
svo erum við náttúrulega með töluverða álvinnslu og hún mjög umdeild. Við erum með mjög mikla orku sem náttúrulega græn en auðvitað krefst hún alltaf náttúrufórna. Og það þannig að þeir samningar sem hafa verið gerðið við þessi álver þannig að þjóðin ekki að fá mikið út úr þeim. Hún fær ekki mikið greitt fyrir orkuna og þessi fyrirtæki þau koma sér undan því að greiða skatt á Íslandi þau með einhverjum samningum við móðurfélagi þannig að það eins og félagi á Íslandi græði aldrei neitt og sé alltaf í tapi en hérna vegna þess út af einhverjum tilbúnum skuldum sem nú kannski oflókið að útskýra þannig að þótt að þessi vissulega störfi kringum ál innaðin á Íslandi þá það ekki nema 1% af heildar störfum á Íslandi sem tengist áliðinunum en þetta hefur fengið mjög mikið vægi í umræðinni og skapar mjög mikla togstreitu á milli sko höfuðborgarsvæðisins og landsbyggðarinnar og einhvern veginn etur hópum saman sem auðvitað ekki gott. Persónulega þá hef ég ekkert á móti áli. Þú veist það þarf eitthvað að búa til ál. En það auðvitað sko þannig að grunnkrafan verður að vera þannig ef að við erum að fórna okkar náttúruauðlindum og rafmagninu og okkar hérna bara því sem við eigum saman að þá verðum við að fá vel út úr því og við erum ekki að fá vel út úr því og það líka vont að í þessum bannlandsöllum að þá áliðnaðurinn mjög stór þannig að álverð á heimsvísu hefur gríðarlega áhrif í raun á hag ríkisins og þannig að það bara svona út frá þessu sjónarmiði að hafa ekki öll egginu sem í körfinni að þá þetta kannski ekki gott en sko starfalega þetta mjög mikilvægt fyrir þessar byggðir þar sem álverðin eru en ekki svo mikið fyrir störf á landsvísu. Hvernig? Það auðvitað þannig að Íslendingar í gegnum tíðina hafa tekið þátt í þjóðlífinu og kosningaþáttaka til dæmis frekar há. Svo höfum við síðustu ár eftir hrun höfum við verið að gera alls konar tilraunir með lýðræðisverkefni og eitt af þeim til dæmis betur í Reykjavík sem er á vegum Reykjavíkurborgar þar sem að fólk getur valið svona úr einhverjum pottum í einhverjum svona verkefni og eitthvað. En í mínum mati það kannski svolítið mishefna vegna þess að þetta einhvern veginn ekki alvöru spurningar. Þetta svolítið, þú veist, þetta eru spurningar eins og, þú veist, hvaða lita á að mála eitthvað í, þú veist, þetta ekki eitthvað sem skiptir verulegu máli og við erum ekki, það búið að opna, eða sem sagt, svona elítan, stjórnmála elítan, að opna á þáttöku almennings í fullt að einhverjum svona dóti sem tekur fólk tíma einhvern veginn að gera, en skiptir raun yngu máli. Þannig að við erum ekki komin, við erum ekki búin að opna á það að almenningur, já, fyrir utan kannski þjóðaratkvæðagreiðslur æsi og eitthvað slíkt og stjórnarskránu þetta, þá erum við ekki búin að opna á það að fólk geti raun og veru skipt sér af og tekið þátt og komið hugmyndir. En á móti kemur þetta í svona litlu þjóðfélagi, það sem að við höfum svo fáar raddir, að það svo auðvelt að vera rödd ef þú ert með góður hugmyndir, ef þú ert með, hérna, getur skrifað eða eitthvað, það svo auðvelt að ná í gegn og hafa áhrif. Þannig að það fólk getur haft gríðarlega mikil áhrif, en það áttar sig kannski ekki á því. Og það held ég að sé svolítið svona leifar frá því að við vorum nýlendi þjóð og valdi var alltaf í Kaupmannahöfn og við bara einhvern veginn heldum, eða Íslendingar heldur áfram sinni daglega lífi og áttu sig ekki á því að þeim bar að hafa áhrif á þeirra eigin líf. En, og það kannski að besta við þetta hrun, var að við einhvern veginn, sko það kom enginn, hefur enginn komið að bjarga okkur. Við þurfum að gera þetta sjálf og við þurfum að byggja upp þetta og fólk eru áttu sig á að bæði það getur haft áhrif og að það á að hafa áhrif því að vera sko borgari fylgja réttin því að við fylgja líka skyldur og við okkur ber að veita stjórnvöldum að það og taka þátt. Hvernig?